Jumpa lagi dengan saya Mary Santoso. Terima kasih untuk kalian yang udah setia menemani channel ini. Jika kalian yang baru berkunjung dan suka dengan video-videonya, silahkan bantu like, comment, share, dan tentunya subscribe agar channel ini terus berkembang dan bermanfaat. Dan jangan lupa tekan tanda loncengnya supaya kalian yang pertama kali tahu ketika saya upload video terbaru. Sekarang kita akan buat apa? Yuk simak videonya. Pertama kita persiapkan dulu alat dan bahannya, yaitu terdiri dari benang polyceri, hakpen nomor 3, jarum tapestri, kancing 2 buah, korek gas, tentunya gunting. Langsung aja kita mulai. Pertama kita buat dulu slip knot, kemudian rantai sebanyak 15 rantai. Rantai ini dibuat untuk pengait kancing. Oke, saya percepat aja, buat rantai sebanyak 15 buah. Ini udah selesai membuat rantai sebanyak 15 buah. Kemudian slip stitch di rantai pertama. Kemudian rantai lagi 3 kali. Selanjutnya buat double crochet di rantai pertama. Setelah itu buat 1 rantai. Kemudian buat single crochet di batang double crochet yang dibuat tadi. Ini baru 2, 3, 4, 5. Setelah ini buat lagi single crochet di bagian sampingnya di rantai yang tadi kita buat. Lilitkan benang ke belakang, kemudian putar sedikit, baru buat single crochet di lubang rantai. Caranya bisa dilihat di dalam video. Ini udah selesai membuat single crochet sebanyak 10 kali. Kemudian slip stitch di single crochet pertama. Oke, selanjutnya langsung membuat 6 rantai. Lalu buat double crochet di lubang rantai keempat. Ini udah selesai. Kemudian buat lagi rantai sebanyak 4 kali. Lalu di lubang double crochet tadi kita akan membuat 9 treble crochet. Nah, ini baru 1. Kita ulangi, lilitkan benang sebanyak 2 kali. Lalu ambil benang melewati lubang double crochet, kemudian keluarkan benang sebanyak 3 kali. Caranya bisa dilihat di dalam video. Oke, ini baru ada 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9. Setelah ini kita akan membuat treble crochet di sebelahnya di lubang rantai. Oke, cara memutar benangnya bisa dilihat di dalam video. Nah, seperti ini. Kemudian kita mulai aja membuat treble crochet sebanyak 10 kali. Jadi totalnya ada 19 treble crochet, kemudian ditambah batang rantai jadi ada 20 batang. Kemudian slip stitch di treble crochet pertama. Makaron pertama sudah selesai, kita lanjut membuat lagi yang kedua. Caranya sama seperti tadi. Oke, saya skip aja. Ini udah selesai membuat yang kedua. Kemudian slip stitch di treble yang pertama. Nah, sekarang kita akan membuat talinya. Saya juga menggunakan benang lain, yaitu benang warna ungu. Oke, bisa dilihat caranya. Masukkan dulu hakpan pada lubang makaron, kemudian ambil benang warna ungu. Setelah itu slip stitch. Nah, selanjutnya jadi ada 2 helai benang yang berbeda. Oke, caranya perhatikan baik-baik. Lilitkan benang warna ungu, kemudian tarik benang warna hijau keluar. Oke, caranya terus seperti itu sampai dengan panjang yang kita inginkan. Oke, kita skip aja. Nah, ini saya sudah membuat tali sepanjang 50 cm. Selanjutnya kita akan menggunakan benang hijau saja. Jadi benang warna ungu kita potong. Kemudian lanjut membuat 6 rantai. Selanjutnya double crochet di lubang rantai keempat. Ini udah selesai membuat double crochet. Selanjutnya kita akan membuat makaron. Pertama, buat dulu rantai sebanyak 4 kali. Setelah itu 9 treble crochet di lubang batang double crochet. Caranya lilitkan 2 kali pada hakpan, kemudian masuk lubang. Keluarkan sebanyak 3 kali. Oke, diulangi. Lilitkan benang 2 kali. Masuk lubang, tarik benang dan keluarkan 3 kali. Oke, seperti itu. Nah, ulangi terus. Nah, pertama keluarkan 2 loop, kedua 2 loop lagi, dan ketiga 2 loop. Jadi seperti ini hasilnya. Oke, saya skip aja. Ini sudah membuat 19 treble crochet, kemudian slip stitch di treble crochet pertama.
Selanjutnya buat lagi makanan yang kedua. Nah, saya skip aja. Sekarang akan membuat lubang untuk kancing. Buat 4 rantai. Kemudian double crochet di lubang rantai kedua. Selanjutnya 1 rantai, kemudian 5 single crochet di batang double crochet. 1 2 3 4 5. Selanjutnya di lubang rantai sebelahnya dibuat lagi 5 single crochet. Perhatikan cara memutar benangnya. Ini udah selesai, kemudian slip stitch di single crochet pertama. Selanjutnya kita akan membuat pengait kancing. Buat 15 rantai. Kemudian slip stitch di lubang single crochet. Selanjutnya matikan benang dan potong, kemudian rapihkan. Selanjutnya jahit kancing. Caranya bisa dilihat di dalam video. Selanjutnya kita akan membuat stopper. Pertama buat slip knot, kemudian rantai sebanyak 16. Setelah selesai membuat 16 rantai, kemudian skip 3 lubang. Lalu buat double crochet di lubang berikutnya. Ini baru buat 1 double crochet, kemudian di lubang berikutnya masih membuat double crochet. Kemudian masih double crochet. Nah, untuk berikutnya juga double crochet. Oke, buat double crochet sampai ujung. Ini udah saya buat double crochet sampai ujung, kemudian potong benang dan sisihkan benang yang agak panjang yang nantinya akan dipakai untuk menjahit stopper. Sekarang membuat makaron lagi yang nantinya akan ditempelkan di dalam stopper. Caranya itu buat slip knot, kemudian 5 rantai, slip stitch di rantai pertama. Setelah itu buat 4 rantai, kemudian di lubang yang tadi buat treble crochet sebanyak 19.
Oke, caranya bisa dilihat di dalam video. Lilitkan benang pada hakpan sebanyak 2 kali, masuk lubang, kemudian keluarkan sebanyak 3 kali. Caranya terus seperti itu sampai ada 19 treble crochet. Setelah selesai, baru slip stitch di treble crochet pertama, kemudian potong benang dan invisible join biar rapi. Sekarang jahit stopper pada tali. Oke, caranya jahit stopper di bagian tengah-tengah seperti ini. Tetapi talinya jangan sampai ikut terjahit supaya bisa digeser-geser. Tutorial membuat konektor masker sekaligus kalung masker sudah selesai. Terima kasih sudah menonton dan tunggu video-video aku selanjutnya.